Sa lima joma hami alai. Ba inaro hakku tong mahamu na patu ijoro. So ni mana tu baca hatami Tuhamu hula-hula nami nainggolan marpung nainggolan. Di bangsan koson rodo hami opo muna siya marpung. Do opo muna si bolon na siya kapotan. So ni do akabari muna. Iba makalason ulaw na pilu kamu. Ima nang majalo paso-paso pagdawa sarbe kamu siapa dari tuata. Molo perikon nyal istenon sakrandi. Badia, sangap, raja, do intina naso jadi sirang padamu badua angko sositang nyamadian. Laos ino na gabe sa do jahat di tengah-tengah di keluargamu. Asa gabe kau orang terpas-pasamu. Gabe mau meranak, gabe mau kamar boru. Iramu di tuah matong dalam ninggolumuna si gadupari. Asa do nami soal situ tua. Asa tuan laka mana tu bosik torong di rot berbadua. Tuan nana matok kamu tua boru, do kamu na matok sor badua. Di bangsa itu. Naik patu dorong nami ma pergi dorong nami. Marhite ulos itu orang ulos gajang. On perhite do da sinaga do oberu tanggang. Perhite bagian pagi petangnya do tong tadi bata. Alai di pasar bason. Molo tu semua dia kan lebih tu pasar tami. Las jalau di maruhamu. Asa dorong nami soal situ tua. Asa dia pun menjadi belas dagang ulos di pasar sodi. Kami matang mas-mas pada muna. Tuhan Yesus Kristus matang angkona mas-mas untuk di muna. Pasar tami noli, pasar tami naninggan. Saat matang kau tu bangkian, saat menang tu perhorasan. Ako man kasi buldo. Bulo siya paparanyo puntera dyan na beton na makamarang giluhita. Adi bulo tikyon o pumuma hami na siyang hapotan do nauli. Dilas nirohanami, hubatari do kami do. Hubatuduhami do las nirohanami. Ima di pahupunami ng madalo kasupaso mo. Pardong asaripeon. Siya bagas nirohan ito atay marhita ng kosona. Tayang nami huwamat karibata tuwa muna dua. May narirang siya tuwa niya rona. Badamu na sudah disirang untuk dimu hok matong masih gonggongan. Sa solin na sa tuboten ni Tigaras. Nunga saud na binasita ni rohamu. Diulaun na binukamu ibaga sa sineryo sa matok kamu tubang gabiyan sa perhorasan. Maulade so ni masyak kami at nauli hutan na denggan upahok po namin masyak hapotan do no di sibuti ha. Pinutin na kasapajang pero mo tutocho. Bayan sila yang pandang laos pero mo tutocho. Pagabay. Oke, baik. Ay berjoget at makasirado. Baik. Sayang, sayang
nami. Isor, rohami, nenggulan, nasiya pangururan, siya karatulu nenggulan doon siya patyayitan. 5 dinapay nulaon, pesta, parang saripeon, bera nami, bera nami bawa dison, 5 raja bera nami sinaga. Jadi, dia mau pengantin, isor roda kami satu lamuna. 5 di las rohanami dia na bain ulau kamu ulaon pardonga saripeon nakingan ngani dalo hamu pasu-pasu kesian gereja jadi si rohanami di hamu ingat tamu ma hatan itu hani nong pinasahat tu hamu bardus rohama hamu di nama pintu keluarga baru itu ngatong hamuna gala hamu ulala da pola konggurang berohan nyame kandau tua tu hamu tua lak main na tua si korong dolok ibu batua tua nana kawatong tua boru asa adong mo ngapu sa batua gakan yari ra main na napya dito ngatong anona bada mo man sa tu pasira to di mo ma masigonggoman ay madulak main na tao batu bulak nei binatu dabu mana tu dia pe hamu mangalaka au badua dina baronga saripe setu sima hamu dabautan pasu-pasu ima so silong nami dabu Kapuji patuanta dia sudah holok na buita para pasok. Perjulu nomor cerita masa oti kau. Ada orang di Bortian, ia berekon. Lao ma oma non, ibatok kau burukon de jos marot di belian. Idu irang giting ma oma non. Di Bortian tapi berekon di sini. Jadi di bawah keluar neon si runggu, runggu hari noan dor di belian. Tung sedelere berasala 2 minggu man sebulan di seorang mai berekon iba buah berungkom ma to hami hula-hula si rungku do hubat baba keluar ni pahopumi le beremi ido ubain na keluar no si rungku je bersejarah na keluar ni berekon si rungku di wartia matiki berekon jadi di berekon si rungku pro mahami do tulang siap pangururan dohon na behabi mabuadi ahad nay so ito putih hami masiyang burukon dohon mahabi di sini berarti yang matiki nawan bebera namion jadi seorang bebera namion Roma buru namion itu pengururan bapak nunga seorang pahukum jadi ubah mengkuar nasi rumpu alai rumpu hari noa naon jadi dia mas sehat di mana bukuar naik. Memang saya bersejarah kuar ni non. Tunggu di barumon si rumbu. Kuber nak tahu ingat kibertian si rumbu. Ordinary bilang gini raku. Jadi mah di berek si rumbu. Terus doa nak tulang monian. Dari pengarap Tuhan bentang bulu pero. Ada yang ko kiriman na sahak manon di bahasa nak tulang tuh ate. Ada mana sungai dia bayi. Apa mana tipis las marham dah ate. Jadi kok kami mah kata nami asal tubuh lalat tubuh si korong di dua perbatua tubuh anak mahu tua baru jalai mah dengan punang sahur batuan soalnya atas yang kami tulang yang gulat asal pasal kami tadi di holong nami itu beri namion bagaimana upar siapa
Gerakkanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Gerakkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Gerakkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Oh, situ doro hati, saya marah kalau pediki. Oh Tuhan, di sehokoro bunami, lama rawu suero sakti. Oh Tuhan, dunia di kota kedua, akan udah satu lagi. Oh Tuhan, masa yang coba tertiopi, oh satu harajaumi. Oh Tuhan, lama-lama Maria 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 Tuhan, lama-lama. Madang marbasit namin. Di amuma, hula-hula nami, rajai, panggopar pangkawe, nanggulan. Song-song nilo tulang nami Marco, masalah sudorohan nami, raja nami. Di sialak kanauli, papera muna hutan dahami deh. Alay, hidahami do, kolong munay, namargal ko kami, apalagi matuak ka paupungunaon. Dang itujur hamu papera nami, dang ituro di hamu, alay, takas do, hidahami, kolong munay, angkiat masaw di guru nami o, kailan nami. Dipaksa ka na materi bata, paso-paso ng pinasapuna, jalonin na sila di pangaratuan na katsuk, ayuan. Pero itong sungod pa sa banami, raja nami. Ba, pasapag siya si Majujung, sa ituhan tayo mamangkohi, paso-paso na, si Pancang umur mo, sa urusan rimatua, sa wani mapandohan nami. At tong ala ng sobaw nami, ama parmusik, bahay si buo, kung nagsoba natutu, asa husobahan nami, ang kahula-hula nami on. Baik, kamu may sa muna, raja nami. Baik. Okay. Oro, sa wani, ang kabalo nami.
banami wala ruh do na upasa hatami dangan si Mayor raja nami batong kas maruhamna so ni mau upasa hatami Tuhan mu sudah ula-ula nami butima Parbonan namin. Tabana siya siderugal. Malau nasiyan pitubabi. Suaksoni manang nirajai hula-hula nami, hula-hula na poso, turnip nasiyan simaniku. Asar pak masuk kamu na raja nami. Benita hora laho si daladan ni ide berada biar dau guru da biar Maju tu raja nami. las pa perbedaan na dong pertodion na di pasu-pasu amat tadi bata marhite tari yang ni naka situan na toro jadi suang-suangnya lam tu hafal nama parhula beruota skenario satu kali nama ini Maju tu raja nami. jadi anak-anak kami dua di son bodoh sian berkata bahasa oli manghata bodoh na saya di pas satu non saya di pas satu bayami tapori ma abang itu Oh, lihat dia mah. Mereka muna supiga kami dengan naroon. Memang pada sadarion mapesta udah muna malau tu posya. Ulo sila. Ma bersonok pelas ma rohamuna. Jadi ma dihamuna na dua pengantin. Panjang nami siang perbuatan muna malau. Sehingga ma ipasok-pasok Tuhan kubatan gamuna songon dokon na dua lalak tu si korong kidorok na terbatua dua anak mamu tu boru doamu main satu Maju tu. ya muna na dua pa puna marang na songon tiempo non naboy terpak kami songon dalan di pasok-pasok nami Tuhan muna say lasma rohamuna songon ni mahata nami siang malau Mau lihat dia raja nami. naik pasaton pasok-pasok nami mahami tu pa puna miyon bahan memang musim nomor tu sih
Raja nami dinaong pinakalasmu tamiyang muna jamat dari bata dinamarhideho na pasahat ulos dorong rabu hamuna tu pahopumu bawa tuhun imam yanak pun nami asima tuturuhan yamat dari bata arwah tuturu margulung tuhijam mardaka tusiyamu marratil nang tusyarbiyam marpinopari ima pahopumu Waktu itu. Raja nami pujaro kami mahata paso-paso na nilo na piyasa. Nung malipas sa tamuna ulos na hapal. Ulos taro ka. Hapal matong paso-paso itu hatta. Tu popo. Dijari-jari sa pulo. Di pasang pusada hasil najudu. Dinauduk kami tulang. Pohol hamu mahami di sini. Haroro nami na magdagotok kami. So ngoni maraja nami hata nami. Amang parmusik nami. Asa tu Atur barisan, baga tabay. hula-hula nami. Naik ro, ang pero. Parbonan nami. Pasanto nakasila sirado. Kapa nasiyang-siyang lalu rapto. Rajain hula-hula. Lalu rapto opongan na. Baja mang. Kondo supay ba? Kuyo na pumusik. Ami mat dapat kamu ini martihon tangan nasubahami akapung duli akapung baru bolo tupe wala songoni rohami madalani hamu belum sabi hamuna tulas ma rohan rajai bolo tupe nak kiningan adong lebay nak kapaw kumunaw utangan ni rajai dan ulima rohan rajai. Jadi bola tembak. Jadi dinang sikop kami dia mau perbuatan kami. Dinang hendak mual tio bidan mai tebang hatan. Baik si tio las padum tu hasada. Tu bahasa kami mas. Mulai opung nami. Bona nyari nami si pulung, bona tulang nami si pulung, tulang nami si pulung, rap rajai hula-hula nami si pulung, asa Roma kamu berjalan. Buah-buah panggabian pahlorasan
nang tajalo siap Tuhan tak ima diulam sadarion nang mengalap pertemuan saribeon bere nami dohot buru nami diho buru dohot diho bere unang lupa hotopungmu hamil luhut sudi pasu-pasu najinalom nakingan nasiat bagas nijoro ni Tuhani buam may tu hadiriomu nalehet jadi si tiromo di keluarga terluma di Tuhan ison rohami buat kami songon ringki si tio-tio sebenarnya hari nakingan nih hafal manang goda yang bang nauti mata pasu-pasu mon di hamuda ate songon ima jolo syakka kami kita kena bertidur jumolo hupasahat hamuda dan rohanami Tuhamu nasal hudna akapinompar yang borunami namar tinodoh dot namar hamarangi ngati pak be sama padok ina tua-tua asabinta tar mapadidingan si martolu maparhokom ras mahamu sal hudna akan namar hamarangi rabdot borumu namar si pairingan totong ma dibata margongkom tarida masai uli jala jagar ulaunon soal somoni di akka berenami tarlumobi madiho lainami amani imri di magabihina nalah marma jala barbudu-budu akka tinodohommu alai pos rohanami olan nyon tujuluanon ikut tabba maparsauramu tabba haburjuhonmu asa mangerbang guarni na boronami amang boronami mersebut haduan tangiang dohot lasmi rohanami manang songon dia behuwa kami no dalam tangiang nami marhite ulus nagajang sitorof rap Ramar tangi yang mahita tule bata asa torok mabarita gabe gajang barita horas di hamuna disawangi mahamus yang kijang dilapiti siak toru yon digi sesiamu do siapira asa tutu di pardalalan di parrumatan kaum muna hot pasu-pasu ni di bata jalo omuna terus semamang parmusin nami dan sudah dong
Raja Nami, Tuhan mau jauh kami jauh di harumuna. Gabi amang gabi. Mau lihat tema di Tuhan tak, mau lihat tema nang dihita kaluhna. Kung nami bona nyari sipo, bona tulang nami sipo, Gabi amang gabi. tulang nami sipo. Gabi amang. Rajai hula nami sipo. Suak soni rap hula nami opong nami sipo. Karena mumi mai dirajai hula nami nama tidur hodi. Turunin. Raja nami nung atung takas hutang kami kata kapasu-pasu ipasahat kamuna tu be muna ima jarak konami rabot burumu ima parong ulos na hapal sitoro rap anggia matutu songok Panginoon ni Raja marulat sitoro narbulu tubiya mon dari mga rap na hukuro mo mardaka kusiyama mardaka ng kusiyabirang sa ison haw na marjungjungan on marpinapari tujuan mo Gabi amang gabi. tulang akaw po adorang solito buha mo anak manang bere mo nga rap tuhod buru mo kutongan bagas namin ima kutongan bagas si Pilipinas Raja namin jumulo mahami ro tulang marsod ba mandabutok kamu bono tu songo dia benar Raja nami besok ba nami no mga tusyak kamu na tulang iharona dijari-jari sa puno kasupur sudah si majusuna Mau lihat amang mau lihat. jalo hamu matulang diharoro nami laos kisi mahami Raja nami pohol kamu lumian non tongdo pasador namin tulang mga tulang neng manugu bere munaodo burung naon Nauli amang nauli. Gabi amang gabi. asal pahami amang tulang namin saluhuk na bulan na yo pajo mang Mau lihat mang. Ulu. udah sok Sakol Maruda Sikala Saribaya Bari Bulan Kaside Berdere Jadi amat Tunggu hormat Nangorani koko Odokon hida bada Riap mahida Manot korda Segala sari Kampani si hola baya Bari hida Isi malu bunte Dan si dede Kon aloya Bitang narot Kali balunje rara si halabolo Sata bibani umbe jela naso tarhoro
dengan dodi gondongan aloya serma dengan dodi gondongan aloya Nisua mati bahu dan bodoh dua gangga perahu dan bodoh langsung siapa serma dengan dodi gondongan aloya serma dengan dodi gondongan aloya Jadi son, dari kami bersoni pe, nabuy pahami pada bentuk kamuna, yang boleh kamuna, yang boleh las kamuna untuk kami, ulima jarabo na rohani rohani. Mengaroha mo marsoba di patupahamu na do agka naulina dinggan baradapur kami raja ni hula-hula muna tangyang nami tu amat tadi bata asa margada-gada maaka persaulia pasamutan olat nyon tujuluanon jala saluhutna nasinitan di rohamuna totomay di pasau Tuhan marirang marhal to diagatan di robia oras mahami saluhutna hula-hula muna nama jalo lam sinadungan nama dihamuna keleng nami nama halia somoni mahata mauliate upasat hami tuhamuna manggoro nami Kining takas dah hutang ihok kami on, uben na huwarahami hamuna sa hilipas. jadi Arahamuna do, bunan yari, hamuna bona turang, hamuna turang, hamuna do hula-hula. Nami, ima si jalo titin marah. jadi mah Alai raja nami dorong sundi tubuh hamuna. Ima yarak kon nami, doh parungan nami, umum. Doh berani, potongan ini si begitu. Si pangariyul mau diha, akal. Dihamnya kegenemu. Si harungguam mah, harumen nanyo. Tongan-tongan ya nami. Ada orang soli tugamu turang. Yana kon nami, yana kon taon. Tongan igagas si begitu. Pasal kami mah turang di betehna. Asal tekas turang. Tanya ko kamu tubuh kamu na beremu na doho burumu. Boleh ati mandi hamuna amang baru nami naik patupon nami ma ruhut panipudi nanaing manogu bere nami do baru nami martongan ijabu nunga di pasah tamuna depatia namarisihon ringgit situ suara di atas ni pinggan nahot sisa datang yang mahita amang baru asa ripe naik baruon olat nion tujulanon tioma dalan boluson nasida jala tioma aik tuhulon nasida Somo rigis itu, somo debatia. Asa tiru mabanggabean, tiru nang parhorasan, jala pirpo ki bahun-bahun pasalongan. Pirma to dinihitan hutan, nuju-nuju ma nang parhorasan. Tangyata sa luhut ngai, marhidei, Tuhan ma pahoton pasu-pasuna. Boleh tema itu kata di per sudut ni mata naga dan sudut pasal karena orang dingkat kok na pasu-pasu di kota. Ngaya tahu nanti kok nak kita ringok depertiga. Asal tiar kamu tu jolo, tiar tu putigan mati selalu tak sakak muna. Jadi naik pasiko nami maho bere martonga di beres. Asal siko pasu-pasu jalom siap debata. Asal siko selalu nak kada dingkani. Alam nga be smar haujuan ulo tau di bagasan kami doon nasiro. Upayuti hudo muli atas sugotan. Mau lihat yang Tuhan, tiur dong dia anakku berekot. Nai paupo nami mahohot martongan di beres. Bok manawun, bok manabing. Nakiningan umarap kami doho kami doho
pasahat ko daling gani. Ali sonari hami ma pasiko putu. Sikko mo masiko isa lang persari ni doon ruh dia ka para data di pasuk-pasuk Tuhan ma nampe di taro persirahani ham. Ito si doon nam maselas rohan namin. Ali di haruro na kami harus selalu las rohan nangda. Ayadong rohan ni natutuan na magdo. Songko agaru bato hoto atas gari. Mololas rohan. Saya tapi pagi debata doa kedalam di pasukan. Las maruhani nangda. Jadi tanya ihami saluhur. Tulang doa tak kaparibak. Giring-giring kota-kota sila biak ni Pinas. Dan yang nami mau ninang saluhur. Atau mau mengiring-iring mengopa-opa. Totong madipasu-pasu Tuhan. Maju rajanan. Saat masuk di tidur batu bertiap. Mengasahat kesaluhur nak kana narikoti di ulau kita sedarion. Nai papun nami maho ito aku hamu na digali leleng mahina mangolu sahur masahat tu nagarian Maju. para musik kami Para naman, parmusi. Kami ho naman, kami ho. ala nai papuan nami nama anak bere na yo Gabi mak. martonga di bagas asa aku na ubi aku na dingla o panggarian o parpurasan jano to dini burna di dohor dia nak kenang yo bere na yo bay namang na hopar Gabi.